Bayangkan kamu demam. Lalu dalam hitungan menit, tubuhmu terbakar dari dalam. Hidup-hidup. SCP-081 adalah virus misterius yang menyebabkan spontaneous combustion. Tubuh korban akan terbakar dari dalam tanpa sumber api. Gejalanya mirip flu biasa, tapi begitu suhu tubuh korban melewati ambang tertentu, boom! Mereka berubah jadi api hidup. Dan yang lebih mengerikan, virus ini bisa menular lewat udara. Bayangkan, kamu batuk sedikit, lalu meledak di depan orang-orang. Itulah mimpi buruk dari SCP-081. Bukan ledakan dari luar, tapi kobaran dari dalam tubuhmu sendiri.